Рәссам, яҙыусы, көйҙәр авторы, педагог. Уның шәжәрәһе лә ҡыҫҡа ғына ижад ғүмере эсендә бер нисә поэма яҙып өлгөргән ялҡынлы шағир Ғалимов Сәләмгә тоташа. Сосновка районы сәнғәт мәктәбендә ул тәрбиәләгән балаларҙың күбеһе хәҙер үҙҙәре йә рәссам, йә скульптор, йә архитектор һөнәрен һайлаган. Сюжетыбыҙ Силәбе өлкәһенән талант эйәһе Урал Ҡолошов хаҡында. Өлкәнең Сосновка районы Долгодеревенский балалар сәнғәт мәктәбендә Урал Ҡолошов иң абруйлы һәм хөрмәтле педагогтарҙың береһе. Сөнки ул бына 25 йыл буйына нисә буын балаларын һүрәт төшөрөү серҙәренә өйрәтә. Класс була. Бер балдарман живописмен, рисунокмен да шунда заниматься итәбез, скульптурамен да шунда заниматься, прикладной искусствомен күрәбез, шунда зур проекттар эшләйбез, балдарман. Мындай выпускниктар эшләп китерәләр матур эшләрдә. Укып бетәләр дә мине онытмайҙар, киләләр. Янлары китереп, шулай мине кинәндереп китәләр. 55 бала йөрөй уның дәрестәренә. Шуларҙың 15-е мәктәпкәсә йәштә. Живопис, скульптура, композиция жанры, художестволы әйбер сәнғәте, һынлы сәнғәт тарихын өйрәнеп, балалар рәссам, скульптор, архитектор, дизайнер һөнәрҙәренә йүнәлеш ала. Ул үҙе лә уҡый яҙа белмәгән саҡта тәүҙә һүрәт төшөрөргә өйрәнгән. Кескі саҡта, школға әле бармайым әле, школға йөрмәнем. Минең инәйем дә уже оло булғас, соседка була тағайын. Йүгерәле киләле әйтә, кис булға, икә утралар, өйҙәшеләр, бәйҙәнеләр. Имен шал ваҡытта алдым да бер ваҡыт дәфтер, ручка и икә рисовать итеп алғам. Шаны четко помню. Шаны истәләйем, инәйем әйтә, ҡаранылар, ура, балаҡайым, художник таты. Был һүҙҙең мәғәнәһен төшөнөп етмәһә лә, ул мәлдә бәләкәс малайҙың күңеленә рәссам булыу хыялы ине буялай. Һәм ул хыял ғүмер буйы оҙатып килә. Әсәйем тигән шиғыр, таңдар менән, иртә таңдар менән тыуған йортҡа ҡабат ҡайтырмын. Сабырлығың жыйып устарыңа, әсәйем һин ишек асырһың. Беләм инде, иртә таңдан тороп, тәүге нурҙар менән аяҡҡа көткәндер һин. Бәлки ҡайтыр тиеп, иҫке усағыңды яғып та, ҡараштарың иркәләрҙәр, беләм, ҡолағымда сауыр тауышың. Һаумы, әсәй, ҡайттым ҡабат һиңә, шулай ҡушҡас та инде тәҡдирем. Ҡоншаҡ районы Тәгеш ауылында тыуып үҫкән Урал Ҡолошовҡа урта мәктәптә башҡорт телен өйрәнергә тура килмәй. Шулай да ул һуңғы йылдарҙа башҡорт телендә шиғырҙар, хикәйәләр яҙа. Хәҙер ул 4 китап авторы. Үҙемдең телемде өйҙә белһәмме, әҙәбиәтемде үҙемдең литературныймы, ниндәй еңел Пушкин һамаҡ яҙырмын дип уйлайым. Ниндәй еңел беҙҙең, ниндәй татлы, ниндәй йыр һамаҡ, йомшаҡ тел беҙҙең. Уҡырға өйрәндем инде, уҡый ҙа белмәйем инде, просто һөйҙәшә генә белә тағайым. Это миңә как иностранный тел һамаҡ уҡты инде. Иностранный телдәрҙе өйрәнеләр, неужели мин үҙемдең туған телемде өйрәнмәҫһем тип, өйрәнә баштаным. Әлиф бәнән баштаным. Нисә йәштә? Уже 30 йәштә. 30 йәштә баштаным әлиф бәнән. Ахыр татаро-башкирский библиотекала эштәп, онда яҙып, башҡортса вывескаларҙы бөтә специально әкрендәп яҙып, уже мәғәнәһен аңларға баштаным. Не просто уҡырға, а суит шалай менә өйрәнеп, шулай үҙемнең телемә, әйтәм, Аллаға шөкөр, бүгін яҙам да. Урал Ҡолошов Сосновка район әҙәби берекмәһен етәкләй. Шулай уҡ өлкәнең Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге башҡорт әҙәбиәте ойошмаһы эшендә үҙем ҡатнаша. Силәбе әҙиптәре өсөн ул ҙур табыш. Сөнки һәр милли баҫманы Урал Ҡолошовтың һүрәттәре биҙәй. Бар һөнәрҙәренең өҫтәүенә ул һәүәҫкәр композиторҙа. Бер кешелә күпме һәләт? Ҡайҙан килә ул? Һәләт уларҙың нәҫеленә һалынған. Урал Ҡолошов башҡорт классигы, шағир Ғалимов Сәләмдең яҡын туғаны. Ҡартинәһе Ғалимова Сәкинә менән шағир бер туған. Минем миңә әйтә тағайны. Ғалим Сәләмдең поэмаларын наизусть ятлап алдым. Бөтөн китабын почти. Шаны миңә инем әйтә тағайны яттым әйтә тағайны Ғалим Сәләмдең поэмаларын, шиғырҙарын, Ғабдулла Туҡайҙың шиғырҙарын, урыс поэттарҙың, Лермонтовтың башҡортса әйтә тағайны шиғыр. Улын ижадҡа иҙәүсе һәм ҡеүәтләүсеһе уның әсәһе була. Сосновка район музейында Урал Ҡолошовтың тырышлығы менән күренекле шағир Ғалимов Сәләмдең экспозицияһы. Яҙышҡандар өсөн уның исемендәге премия булдырылған.
Кіскі сақта мен де яман оқығым келді. Художник болырға мындай оқытыстар болманы, мен оқытусы. Мен еще шындай мен айтып, бұл балдарды мен бермейін бергім келі. Особенно таланттарды берген келі бермей үйретіп, күні нақты алтындығын айтышылайықын айтып, обязательно таланттарды көрек, обязательно стараются итерге. Шолла оқығандар, өлеңдерден жоғалтмағандар, ол Алла тағаланан береді. Бар һәләтен һәм булмышын милли мәдәниятте үстерүгә багышлаган Урал Кылышев киләсәктә үз нәселенең шәҗәрәһен, гаилә тарихын тергезү турында ла хыяллана. Ул шәҗәрә Галимов Сәләмдең экспозициясында урын аласак. Башкортстан автономияһы игълан ителгәндән һуң башкорт иленең сиктәре бернисә тапкыр яңынан карала. Үҙәк башкарма комитет менән килешелә һәм раҫлана. Башкортостандың иң көньягында урынлашкан Йәнсура, Йылайыр, Хайбулла райондары халкының тугандары яңы сик бүленеше аркаһында Ырымбур өлкәһендә торып кала. Үсәргән Туңгауыр кабиләләрен элек йылга, тау, урман айырып торһа, рәсми административ сиктәр уларҙы ҡағыҙға һыҙылған һәм имза ҡуйылған сиктәр менән айыра. Ырымбур өлкәһе Һарыҡташ районына әҙерләнгән яҙма. Хәзерге вакытта мына без торабыз Оренбур облысы белән Башкортстанның аграр границаһында. Әлек шул Башкортстанга без мына караган булганбыз. Ана таулар ягында Хакмар елга, шул Хакмар елгасына хәтле без Башкортстанга караганбыз. Ырымбур өлкәһенең Һарыҡташ районы Башкортостандың Йәнсура районы менән сиктәш. Бындағы башкорттар үҙҙәренең яҙмышын беҙ Башкортостанға ҡарағанда йә Башкортостандан сыҡҡас дигән ваҡытҡа бүлеп йәшәй. Иң беренсе Ырымбур губерния була бит инде. Аҙаҡтан 1920 йылда Ҡырғыҙ Республикаһы ойоштороғандан һуң Ырымбур губернияһы уның составында ҡала. Бына ошо Ҡырғыҙ Республикаһы ойошторолған ваҡытта Мәскәү Үҙәк башҡарма комитетында Ырымбурҙың ризалығын һорап та тормайынса, уларҙы ошоно Ҡырғыҙ Республикаһына ҡушыу тураһында ҡарар ҡабул итә. Һәм Ҡырғыҙ Республикаһының тәүге башҡалаһы бына Ырымбурҙа урынлаша. Үҙәк башҡарма комитеттың был ҡарарына Ырымбур губернаһы башҡарма комитеты ҡаршы сыға. Улар үҙҙәрен Башҡортостанға ҡушыуҙы талап итеп Мәскәүгә мөрәжәғәт итә. Бәхәстәр бик көсәйеп китә. Ни өсөн тигәндә, бына ул ваҡытта уже Йылайыр кантоны тип атала инде. Йылайыр кантонының 31 волосын 17 йылдағы сиктәрҙә алған 31 волосын Ҡырғыҙ Республикаһы үҙенә талап итә инде. Бәхәстәрҙе хәл итеү өсөн һәр губернала комиссиялар төҙөлә. Бәхәсте Башҡортостан һәм Ҡырғыҙ Республикаһы вәкилдәре ике яҡтың да мәнфәғәтен иҫәпкә алып хәл итергә тырыша. 32 йыл килеп, Оренбурдан, Уфанан килергә тиеш булган безнең границаны бүлергә. Уфанан килгән 2 көн буе бында Уфанан килгән представитель көтөп аткан, ана тау башында. Шунаһын бабай һөйләү буенча инде. Оренбурдан килмәгән. Килмәгәс булар нишләһен? Уфанан килгән безнең бая представитель инде карап торганда, мына шунан елга агып төшә мына. Граница ул килмәгәс, мына ошо живая граница тип елга буенча мына ошо елга буягы Башкортстанга калдырган, буягын Оренбур дигәндә кайтып китте тип шул бабай һөйләй торгайны. Ул без әлек үзебез инде мына нигә караганбыз? Йылайыр булышына мин үземдән туган елгы метрик дип әйтә торгайнылар әлек. Шул минеке язылган Башкортстан Йылайыр булышы дип. Административ сиктәр Башкортостандан ситтә торып калган башкорттарның мәдәни хукуктарын кысты. Төп башкорт авылдарында башкорт теле укытылманы, я башкорт авылы булһа ла татар теле өйрәтелде. Халык бүген шуның һөҙөмтәләрен татый. Башкортостан Республикаһын иғлан иткән ваҡытта безнең хөкүмәт, мына Зәки Валитов етәкләгәндә хөкүмәт иң беренсе мына башкорт халҡының, ситтә йәшәгән башкорт халҡының инде мәнфәғәттәрен яҡлауҙы күҙ уңында тота бит инде. Шуға күрә дә улар мына төп территорияны ситтә булһа ла, күп кенә башкорт волостарын, башкорт ауылдарын улар ошо Башкортостан составына ҡушыу яҡлы булалар инде. Уларҙың ҡарарҙары нигеҙендә уларҙы Башкортостанға ҡушалар инде. Мәҫәлән, мына Тоҡсоран кантоны, Арғаяш кантоны, улар анклав рәүешендә ситтә булһалар да, улар бына беҙҙең Башкортостан составында булалар бит инде. Тоҡсоран кантоны ла ошо Ҡырғыҙ Республикаһына Ырымбур губернияһына ҡушыла инде.
халқым ырымыр үйеді олақ табыла инде Кыргыз Республикасы составында. Бана күп кенә башкорт авылдары шулай итеп Мәскәү хәл итеп күп кенә башкортларны моны үзләренең республиканы ситтә калдырды. Республикабыз менән сиктәш өлкәләрдә яшәгән милләттәшләребезне без Башкортстандан ситтә яшәгән башкортлар дип әйтергә күнегеп киттек. Әмма улар гомер бакый үз йөртләрендә дөнья көткән атаба халык. Сиктәр аерһа ла, улар башкортыбызның бер сарпыһы. Белемле еңер тигән халык. Башкортлар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-rb.ru сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251 73 92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.